Akhe Jisu Jeriko deing hahphlai ye baihkhouh khe, nai di, Zakhaya hing yagnaiha brouh tuima khangnaiha bai malai ha. Bung le bari gristi brouh sei. Arphuh bung Jisu no sbo ong ha nai ni hing ye bari mchu yag ha. Himba brouh rao souhchaihlai dei ong mi, akhe bungbu brouh bara ong mi Jisu no nuh ya. Are ong khe, bung skang khaihnang ye mondu mphang wo kasa ha. Tma hing khe, Jisu khe abo lama deing laiphainai ong mi. Arphuh Jisu abo zaga wo souhphai khe, bung naisa ye sasa ha, Zakhaya, daiphroiphroi baihkhlai di, tini le jepho nini nouh wo ang ma tong nai. Are ong khe, bung daiphroiphroi mkhaihkhlaibi ye Jisu no khaham ye lasao ha. Arphuh being abo no nuh khe, brao joto sapheihlai ha, Bung le keha papnang brouhha ni naruai ong ni se thanng ha lei. Arphuh wo Zakhaya bahcha ye Jisu no sa ha, Nai di, Chubagraha, aini jesuh manoi tongmo ni baohlai druh ang chaya rao no ri nai ha, akhe being no phil ye mungha suh lamo tong sing khe, abo ni baohbroi splung ye ang ri nai. Akhe Jisu bung no sa ha, Tini le bo nouh wo tuikhouhmo mai yag naima souhphai ha, bo bung pho Abraham ni bsa ba. Tma hing khe, Mnusu ni Bsala le kmanai no rtuh ye tuikhouh ni phai mi sei.